Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Akutero. Chifukwa choti timu yathu tanena kuti tabwera kudzagwira ntchito. Mawu amene onde amene tubwera nawo lero. Tabwera ifa UTM ndi akabambe kudzagwira ntchito. Mwina galimoto zikwala zindi kalambula bwalo. Kutere kumwe kuti ndekuti nthawi iliyonse akhala akutulukira. Reporter wathu Brian akuti akuyendetsa katapira. Tizione rupano. Akuyendetsa katapira? Tizione. Mpaka nkutero? Chimpalansewu. Ndekuti nkhani yake ndi. Ayi tikusiyeni kuti mukalandire. Koma ndikuchokozeni. Beautiful jacket I must say. Mayembekeza zimene zonse. Mudzinena nena. Kabe zako ya. Ayi nangasi. Mudzinena nena. Ndamikira goliti. Eti. Oye. Saluyi ndi apa mwamba. Kanga lichiguduli choncho tu. Basi vuto lake mukuonera kanema wa Times day number 4 day number 4 mmawa uno tikuyembekezera Dr. Dalitso Kabambe kuti afike pano masanawa kuti kuliyenanso akwame bandawe amenewa akuti atsikana amayi abambo atsikana amayi kuna kwa thinking ndabambo ngati sanyamata atsikana amayi anyamata ndiye tipane chimene tichiona bwanji masana tonse tichione masana koma president awo ndithu ndakwame bandawe ndamene ameya ndithu ndende amene akuzapereka zikata zawo 1:30 akena kono Reverend Kaliya masana uma 3 o'clock ndiye tichakunena kuti chipani chimenechi chikubwera after Kabambe si chipani choti ndi chakale ndi chatsopano ndithu chifukwa I think chakhazikitsidwa kumene ndithudi ndiye ndi chipani china chomwe tikudikirira koma kumaona uko ndithu kukubwera galimoto zina zachilendo I think lero akabambe akufunanso nawo abweretse style yawo yobwera nanga siku ya nyamata organiza kumeneko ku UTM amatikula nyamata organiza bonde tiona kuti kodi lero aganiza kufikira pati koma ndithu anzawo so far titha kunena kuti UDF ndi PP panali ndithu kufana nako pang'ono chifukwa UDF anabwera ndithu pa galimoto za tinted koma pobwerera abwera pa mpatadenga nda amayi okha amene from the gate anthu tinachita kuona kale kuti akubwera ndakhumboka chali as running mate koma nkhani zikumveka Brian za running mate ndi maina awiri omwe aja kumveka kwambiri Newton Kampala ndi Matthews Ntumbuka ndesi ndikudzoti Matthews Ntumbuka kayikwenda bwanji chifukwa alowa kale mkatimo ndiye mwina poti style yake samapereka moni kwa munthu samapereka moni amayenda so ndawala analibe koma anthu pambuyo pawo kwalondalonda iwo anangoyenda ndithu ndima yakunyuma ndimafuna kuti mtolankhani wathu chulu angotionetsera mmene security yandandira yandanda kuno chulu can you come this side timafuna kuti iyayi tikupatseni moni tili live pa Times Television mwachokera kumani tachokera ku area 18 oho mmakonda chipani cha UTM chifukwa chani ndipo ndimachikonda chifukwa cha masomphenya ake chifukwa chinditsogolo komanso sichimakhomerera chinyamata inu dzina nda ndine Yanjana Debola Chando muyembekezera chani nkati ndikuyembekezera kuti atisankhira running mate wabwino wa masomphenya amene tithamange naye pa ground chabwino tathokoza kwambiri ndimafuna ningokuonetserani chipata cholowera kuno ku Bingu International Convention Center kuli apolisi a traffic kuonetsetsa kuti magalimoto akuyenda bwinobwino koma mbali zonse za chipata chimenechi kuli anyamata achitetezo amene avala zipewa zofira komanso mareflector kukonzekera ndithu kuti Dr. Dalitso Kabambe afike pano. We are live on Times Television komanso Times Radio komanso Times 360 pa Facebook. This is our continued coverage ya presentation of nomination papers tindi masankho mdziko muno pa 16 September pamene tukasankha president phungu a nyumba ya malamulo komanso makansala Kathe Maulidwe akutiwauzidwa kuti akabambe afike pano akuyendetsa katapira ndithu akutero mtolankhani wathu amene anathamangira chakumeneko komwe galimoto zomwe zili pa mdipiti omwe akabambe akuyendapo zikubwera ndiye akuti ndithu akuyendetsa okha koma titsimikize tonse pano akafika akabambe chifukwa iwo alowere ndithu chipata chimenechi kukamba zapano Brian achuluka ndendi ya security achipani chifukwa tikaona from the gate kuzafika mpaka na malano amene fetayima security achipani ndiyo chuluka kuposa police ndithudi
Ndiye mmene ndimanena kunena kuti day number 4 mawa uno Dr. Dalitso Kabambe. Timadziwa zotani za Dr. Kabambe? What do you know about Dr. Kabambe? Kabambe Brian ndi munthu oti anali ndithu membala wa chipani cha DPP. Iwo anachita kutuluka ndithu ku DPP kuchifukwa panali kanthawi kena kake kamene zinthu zinkaoneka ngati mwina mnthalika sayima ku convention ku chipani kumeneko ku DPP. Ndiye panali nkhope zingapo anthu angapo amene ankaoneka ngati kuti mwina asilidwa udindo umenewu wa president wa chipani cha DPP. Ndipo nthawi imeneyo Kabambe ndithu ankamveka nawo kuti ali mkulu alaumwe atatenga udindo wa president ku chipani cha DPP. Koma zitaoneka kuti zinthu sizikusonya kupita ku njira yomwe mwina amafuna ndi pamene tinaonanso kuti ku UTM kunagweredwa nkhani yovuta mtsogoleri wawo kumeneko Saulo Chilima kuti siya pa ngozi ya ndege pa 10 June. Zitachitika kumeneko patatha ndithu kanthawi kochepa tinaona Kabambe ndithu akuchoka ku DPP kukalowa ku UTM komwe ndithu atakalandiridwa ndi nthawi imene ya secretary general chipani cha Patricia Kaliati iwo anafika ngati membala koma ndithu patatha nthawi tinaona akonetsa ndithu kuti akukayimira nawo udindo wa president ku chipani cha UTM ku convention yawo yomwe inakachitikira ku Nzuzu komwe iwo anakapikisana ndi Patricia Kaliati pa mpando umene wa president kunalinso Matthews Mtumbuka. Tikayang'ana maso anga akaponya cha kufupi ndi nse wochokera ku parliament uko kuli khwimbira wanthu limene likubwera ndi kumene ndithu kukuchokera Kabambe kuti adzalowe chipata chimenechi chomwe timaonetsa posachedwa apa. Ndiye ndimafotokoza kuti Kabambe anakapikisana nawo pa mpando wa president ku convention ya UTM komwe anakapikisana ndithu ndi Newton Kambala amene pa nthawi imeneyo anali patron wa chipani chimenechi cha UTM. Anakapikisananso ndi Matthews Mtumbuka amene anali ngati membala chabe. Patricia Kaliati anakapikisana nawonso omwe anali secretary general wa chipani nthawi imeneyo ndipo Kabambe anapambana ndi kukhala president wa chipani cha UTM. Kukamba ndithu zambuyo Kabambe agwirapo ntchito ngati Reserve Bank governor. Agwirapo ntchito Kabambe ngati Reserve Bank governor ndithu mu nthawi imeneyo ya ulamuliro wa DPP. Ndiye kukamba nkhani yokhudza ngati zachuma Kabambe ndi munthu oti ali experienced pa nkhani zachumazi. Ndipo nthawi zambiri akamachita ma interviews awo amakhala akulankhulapo pa nkhani yokhudza zachuma kuno ku Malawi momwe chikuyendera komanso kuti pomwe pakulakwika ndi pati kuti chuma chathu chikhale ngati chapendekeka komanso kuti kodi ma solutions amene angatheke pakadali pano ndi otani. Ndiye kwambiri akamalankhula ngakhale misonkhano yawo amalankhula nkhani zokhudza momwe iwo akuonera kuti chuma cha Malawi chingakonzekere komanso kuti pano pakadali pano mavuto a chuma cha dziko lino akubwera ndithu chifukwa chani. Ndipo akamawuza anthu amapempha anthu kuti awavotere kuti akonze chuma cha dziko lino ponena kuti iwo ali ndi experience kumbali imene. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Kathe Maulidi. Tikuyenda naye ulendo onsewu ukafika ku September 16 mdziko muno. Tili ndi ntchito yayikulu tili ndi ntchito yayikulu yoti tigwire mdziko muno osachita chibwana iya osachita chibwana komanso izizi zomangofuna kumangopanga zinthu zoti chani tiziuzanaso zoonaso Kabambe akudusa ndithu chaku roundabout yopita kujeni anthu kanganirana maujeniso timaflagiso tsono yafuna maflag atenge onse akhale akonse ndiye kuti ndi chairman mao Rubanda no. Kabambe adutsa pamenepa ndezikuoneka kuti wina aliyense ndithu akufuna imenawo mbali. Kana akufunitsisa kuti akhale ndi mbendera akufuna ndithu akhale pachifupi ndi pamene Kabambe akhalera. Mukuonera kanema wa Times kumveranso wireless ya Times tili pa Facebook Times 360 Malawi kulikonse kumene muli. The hour has finally come. Dr. Kabambe this morning tikaona uko khanga ni tractor ndithu
ndifunsa kuti koma ngati yakuyendetsa trakita choncho ndoti running mate sanakwere nawo mmene zitha kutheka kuti running mate wakabambe Brian ali kale mkatimo anthu akumapangiranji zofuna kuzizimutsana koma zitha kutheka ndithu kuti running mate ali kale mkatimo olo kapena mwina ali pa imodzi mwa galimoto zomwe akuyenda nawo pamenepo koma ndithu ndinene pano tiphekezerabe umu galimoto iyi muli wina wake wamkulu galimoto iyi tione kuti mmene muli ndani komatu ndeti ntene umu muli china galimoto umu muli china chake umu imaka kwambiri galimoto imeneyo zione kuti muli china chake koma tintedi amene ndeuta kumakhala onyanyira sungaone olo pang'ono mkati kuti muli ndani koma nzanga wanda msisa aulowera kumweko padutsa galimoto apa yodabwitsa kwambiri andi yatetezedwa kwambiri galimoto imeneyi yatetezedwa kwambiri zimenezi zinachitikanso tsiku la running mate wa GPP timadabwa kuti kodi galimoto yayimata chifukwa chani adakwera maijenasa imakangoyima chapena pake apo ndipo inu munanena kuti koma galimoto iyi khangati munthu wina wake chifukwa galimoto yake akumayikuta kwambiri ndiye sitikudziwa kuti kodi running mate ali galimoto imene yomwe ayipakati mtedi opsa kuti munthu sungaone komwe mkati kapena kuti kodi running mate wafika kale mchipinda chimene mu auditorium kuno ku Bicc kapena kodi running mate akubwera limodzi ndi akabambe uku zikuoneka kuti atsogoleri enawa akuzipanga zinthu ndithu kuti ziyende choncho movuta choncho mwina takachezeko ndi Fredo Kisindapona naye akalandira amene ali busy nde Brian momwe zinthu zake zikumakhalira anthu ena amayi tabwera ndikulo wachokera ku area 44 machikonda chipani cha UTM chifukwa chani ndimachikonda chifukwa ya amachikonda sona yesu ayipita ndikukalandira president kungoyankha tu mochola ati nayeso amakonda Brian zovuta ziliko koma nkhani yomwe ndimakamba ndionena kuti anthu akumabweretsa running mate wawo mosiyanasiyana ndi momwe akonzera kuchipaniko chifukwa mwambo ukuchitika kuno ndi mwambo waukulu kotero tsiku litsa anatiponda malami zona ndiye anthu akumabweretsa running mate momwe akonzera kuchipaniko kwawo ine style yomwe iwo akufuna ndiye ena ikumakhala kuti ndi review yoti achoka kunyumba anthu kuti akuona kuti okay this is the tachita confuse anthu mpaka natikafike kumene kwasadziwe kuti ndi ndani zomwenso dzulo wanda amanena kuti koma it's high time anthu aleke zimene koma tikukubwera makatapira mwina running medicine ali ndi yake tiona koma galimoto ina ndija ndithu yapita zikakhwati chipanicho sichili mpoma munthu wanda kuti ndeye ndi ndani amene akutira mutchinga choncho kuchipani choti chili ku opposition koma ndipiti umene wanyamula galimoto za Dr. Dalitso Kabambe akuti zimenezi zikutanthauza kuti abwera kudzatipula pa Malawi kudzakonza Malawi kudzagwira ntchito yokonza Malawi nde tanthauzo lake logwiritsa ntchito matractor tione kuti umu muli ndani umu khangati muli enanso sindiwona kuti muli ndani secretary general chabwino umu muli secretary general galimoto sina kutidwe mofanana ndija nde ngati galimoto ya CEO wachipani kuyenda chonchi ija yakutidwa kwambiri muli ndani mmene mucha koma tiona osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.